endlini kaThixo kukhona into ezikhupha abantu. Abanye abantu apha bakhushwa inhlupheko. Inhlupheko ibaningi. Kukhona inhlupheko evela kuSathane. Kukhona inhlupheko ethile ethiwa kuSathane kodwa ivunyelwe nguThixo. And uThixo xa evumele akathethi nawe. uJobe wayethenjwe nguThixo engenaSathane. But laa nhlupheko kaJobe yavunywa nguThixo. That's why umfazi kaJobe wabhideka. Wathi uThixo makathuke. Wayengenziwa ukuThixo akamthandi. Wayebhidekile confusion. Xa zifika izinto usendlini kaThixo, sometimes uba confused. Xa ingxaki ifikile noYesu awumboni kakuhle. Ithi iBhayibheli abafundi behamba ngesikebhe elwandle amanzi ebashukumisa. Xa ethi gqiba uYesu bathi sisipoke. Oh yes. Umfazi kaJobe wayengathuka uThixo wabehlubuka. Wayebanjwe yinhlupheko ngaphezu kwamandla. That is why uThixo wavele wam-understanda wamthethela. Wakwala lo mfazi lento ingaphezu kwakhe. Wathi yonke umntana wami uyahlonipha. Kazenzi. Imeko ingaphezu kwakhe. Xa ubona umnumzalwane engaseze enkonzweni ungathi uthanda uSathane. Ukho imeko ezixa zibambile. We're confused. Xa esembusisa uYehova akathi thatha omnye umfazi enza kubusisa ngayo. Umbusisa ngaye lo mfazi wathi makaphile. uYesu uyayi-understanda le nto hayi imeko yayingaphezu kwakhe.